naata karon. Looking at you and listening sa gisulti ni Boss Bunny, I recall the time nag-eskwela pa sa buong college. I know some of you daghang reasons gano'n nga ni-eskwela mo college. Ang uban ninyo kay naguna-una nga gusto nga muhungan yun ang eskwela. Kay aron sa maestro kay terror kayo, pero napugos kay gwapa kay ka-classmate. Kunya crush kayo nimo. Anhara lagi mo mumisi, ganihawa lagi. No? It's meaning, maura ni tinuod, nga nagsige mo balik-balik kay tungod sa inyong crush. No? Anyway, we have a lot of reasons why we always coming back to school. No? When I was at your age, Sam, I always coming back to school for two reasons. One, suya kay ko sa akong mga classmates nga perting haya-haya sa ilaha nga kinabuhi ining eskwela. Tagaan ang diretso og bound adto sa eskwelahan. Muuli ko sa balay sa akong classmate kay akong ibilin ang ako ang uniform sa nursing kay muuli ko sa among balay dito sa dampingan sa Inayawan. Early morning, umaka ko sayo, magbisikleta ko padung sa balay sa akong classmate kay adto ko mag-ilis sa akong uniform para mo akong isulob ngadto sa eskwelahan. Why? Kay kung adto ko mag-ilis sa dampingan, ang kada adlaw sige og sunog, sige aso ang basura, perting bahuas sa akong uniform, dili ko dawaton sa hospital. So, sige kong balik og eskwela for 3 years nga ingon ana ang ako ang gibuhat until such time nga mi-graduate ko. And when I graduated, I said to myself, kaning ako mga classmate nga perting yahaya sa ilahang kinabuhi, no, kay lami kayo og muadto magdagsakyanan or labi kay kananan, miana ko sa akong kaugalingon. We will meet again 20 years from now. So for those of you, ano ako maning i-share? You have a lot of classmates here na usahay masuya mo tungod sa kahiyahay sa ilahang kinabuhi. Ang uban ninyo, wingon nga how I wish ang iyang parents may akong parents. How I wish dili din ako nahimong mama o akong papa ning ako ang kakuyog nga sa amoa. But look at you now. Because of the hardships, because of hard work sa inyong parents, no matter unsa ka kapoy sa ilahang gitrabaho, drive og motorkad, nangisda, nang laba, tungod lang kay aron mo pahumanon sa inyong pag-eskwela. Now, be proud of them, no, and sooner or later, 20 years from now, kamo na sad ang magdala sa inyong future. The same as what Boss Bunny said, you are the architect of your life. So kinahanglan, kakaroon palang daan, i-prepare pag-ayo ang inyong kinabuhi, make a goal. Before anything else, let's start a photo together. To the barangay, to the municipal officials, leading by our Honorable Mayor, we are this one together with the SD Council over there, and the faculty and staff led by our college president, Dr. Margareta, our honored speaker, to our parents, ladies and gentlemen, and to our dear graduates.
share a little feelings now because I was today reminds me when I was like you before, when I graduated my college degree at University of San Jose Recoletos in my degree in mass communication. So, if you agree, there is a mix of emotion, right? Okay, not just a mix of emotion. The happiness, the doubt. Happiness kay ni-graduate na gid ko. Doubt ako sa kapuno. Inuman ako. Mag-eskwela. Kasi someone there na nag-proposal. Mag-propose na mag-video. Or manarbaho. So there is a mix of emotion. But since you are the driver of your future, drive until you reach your destination. And what is your destination? Your destination is your success. Then I hope that you will reach there. Now, allow me to read the message of our Congresswoman Inday Daphne. It is with my great honor that I extend my